dufatiye ku mwaka w'2023 novuga yuko Rona yoba yarinjije amahera angana n'ibihumbi n'imiliyoni 548 n'ibihumbi 400 gusa. Mvuze umwaka w'2023 kubera ntihari bwabe ya contrat de partenariat public et privé kugira hashobore kuza umuhinga akorana na Rona kugira dushobore kuraba neza ivyo abo bakinisha izo nkino ivyo binjiza ku munsi canke ku kwezi. Mugabo kuva hasinywe ayo masezerano twashaka dushimire leta y'u Burundi kuko twasanze ayo ubwo buryo bwinjiye muri exercice ya 2023 yonyene Rona ishobora kubugwiza 10 mu mezi 3 canke. Murumva yuko twoshima tugashimira leta y'u Burundi yo yabonye yuko bikenewe yuko ibintu bijamwe amategeko bikaja mu buryo kugira leta y'u Burundi ica kigaca leta ishobore kuronka uburyo uvuye mu izo nkino kandi biri mu mategeko.